Dr. Biswajit Bakpar 3-4-5 বছর আমি সবাই ক্লাই তংমানি বসা জিবি হসপিটাল সব পাইনা বলে ওর খোঁজ সিয়ানোর হাই বড় so tono klumbai kya dara taimana sanga tinin video norok thamalta hinugune saima kana sini sar Dr. Biswajit sako ko khame sil zamani Dr. Biswajit Bakpar Thokai ha hamia simi tu bo jibi hospital kalangai thangka 2-3 mas ngi tong tabu point Rephaiya Dr. Biswajit hai salak batpai tai kiriti prasarta thok jak beside ni obi ko khame sil zakmani ha agi hamia noko pok lai tong purung kanke kebo nara nai phai khoksa ta rang suba phai sini sar Dr. Biswajit tabo o hamia no Nungwi hamtong hunoi jibi hospital to bui boti khai kalanga bo nai tong phayu nai tong bitibra ro tong le taise Dr. Biswajit Bakpar fraud bo naya o hamia no tu bu simi klang thangka rang bo suba phaya kono suba phaya ne o bahike sini sar Dr. Biswajit sakawo Dr. Biswajit Bakpar Dr. Biswajit fraud rang bo Rephaiya rang bo salgya hamia no na bo nai phaya o bahai simi tu bu klangai thangka ne Hinkha dara time na sam norok video sa tong video like khadi te channel ko tong ke subscribe khainebo tapo lasima sinsa o bahike ko khaime sitra sila jangmani sini sar Dr. Biswajit ni sakawo Dr. Biswajit Bakpar Thokai hamia simi tu bui jibi hospital khiklai klang thangka pok na bonai phia bithiburia kono buria doctor bai bo malai phia ne o bahike ko khaime sitra silja jagai sini sar Dr. Biswajit sakawo bo bahike Bakpar khaba agi hamia no ko pok lai tongmani 3-4-5 বছর আমি সবাই ক্লাই তংমানি অবন হকে বনারা নাই পিকে নি পারান বড় তো না বনাই পিকে নারা নাই পিকে হনো সিনি সার Dr. Biswajit মায়া গনা অবাহিকে জিবি হসপিটাল তলাঙ্গই তাবো ও হামিয়ানো নাই তংখা নাই বিথিব্রা রি তো ডাক্তার ওই থাঙ্গি মালাই তবসে সিনি সার Dr. Biswajit no হামিয়া Thokai Bakpar জিবি হসপিটাল ফাইয়া নাই ফাইয়া ও হামিয়ানো নাই ফাইয়া নাই ক খাইমে সিতরা সিল জামানি সিনি সার Dr. Biswajit no Bakpar মানি fraud money bo rang ruoi subawai no tabuk nini besa jibi hospital sop paina bole sini sar Dr. Biswajit tu boino tabuk kisala ham kana bole nini bihing no bo nai kha bole nini bihing no bo oro tu boi nai phika asin oba ke ko khame sitra silsa oi sini sar Dr. Biswajit no Dr. Biswajit Bakpar Thokai ti prasar non naiya bo ti prasong ni rang simi Thokai sau tabuk ko hamino pok khikle klang thakane oba ke ara Chowak nengjak bini taku bukuru Chowak nengjak Chowak nengiro sini sar Dr. Biswajit no hamia Dr. Biswajit Bakpar ti prasar ta Thokai jak besidi o Dr. Biswajit bai ba ke ko khami sitra sil jamun ha sini sar Dr. Biswajit tamo Bakpar kha ti prasar no asuk subai tongmani obo bini tamni sayang kha o tamni Bakpar kha ba ke Bakpar kha nor hai borok sublai murkho sia nor hai borok suba jagai surusa asuk suba jagma surusa top suba jagi hnai aro Chowak ni o Dr. Biswajit hai Bakpar Dr. Biswajit o Bakpar bobai ta thong jau se ti pasarok ani besano nai phia tabo ko hamia pok khiklai klang thangka jibi hospital simi kalangai thangka na ba nai phia kono buya nung oba haike Chowak nungai nung khoroksa boys kenang borok oba haike nung Chowak nungai nung nini nung oba haike Chowak nungai nung baike ko khame sitra sakaba nini besa nini bihno naino sini sar Dr. Biswajit chong boti khair kana hospital asuk bosor kalai tongmani sabo suba phaikya no sabo khokra rang pusar phaikya sini sar Dr. Biswajit jibi hospital tugui phaikya nai phaikya tobose tai besut naina ba sini sar Dr. Biswajit tai besut nai sini ti prasar no naina tongle tai besut naina ba boka tai besut nai tokse sini sar Dr. Biswajit no saya Dr. Biswajit Bakpar Dr. Biswajit ti prasar ni rang sau obahai rang Thokai cha sau tai otro renah nei rang khokok rang sikok rang khoi samani rang nahari samani Dr. Biswajit oturia obahai ke ti prasar no Thokai tongka obahai ke ko khame sita jangmani sini sar Dr. Biswajit sako sini ti prasar dok phano bo subai tongle o bahike Bakpar kha bahike fraud kha bro sini ti prasa ko the barok o bahike hamyang ka bahike Bakpar kha o bahike kok saraka sini sar Dr. Biswajit Bakpar fraud Dr. Biswajit salak bo Thokai si bo bahike ti prasa ro rak sau o bahike rak sau ti prasa ko tong ha bahike nung bahike kok sai bakha ini sar Dr. Biswajit sako sini sar Dr. Biswajit bo subai tongle nono tai busuk rang na ba tai busuk suba phante ba ba bini zora kering khana zora kering bo phaimaliya na sata sami satam do phaimaliya na
o sawo sambe phaimali bagile no bahke o bahke ko khaibe sinte sai tongba o doctor Biswajit Bakpar doctor Biswajit Bakpar doctor Biswajit bo Bakpar si tipara sarong no Thokai jimbe rangsau o hamya no kalangai bo bahke Rephaiya o hamya no bahke kalangi Hinkha o doctor Biswajit Bakpar tai Mongol o news reporter Mongol bo Bakpar o bahke a phalai suban hanai suba phaiya ani besano Rephaiya o bahke Chowak nangai ashe jibi hospital borok komung jaga o bahke bo kok sawi tongmon o khaibe siljai tongmon nor hai borok tai suba jangnai borok gya nor murkho norok siya o bahke tongsinai o bahke tongsinai sini sar doctor Biswajit besek lasime sinjani tongna bo tipra sar to suba manus to subaya hanai tipra sar ro asek subai tongno hamya doctor Biswajit Bakpar bo hai Bakpar tai kri o dunia wa hanai sini sar doctor Biswajit asik ko khaibe sidara salaimani wasuk tipra sar no nai tongmani ke tipra sa hamya ro subai tongmani ke lama kari ro bo lama bo lui tongo lama hamya ro slabai himri tong tipra sar no to bo se doctor Biswajit Bakpar doctor Biswajit phai hospital phai Rephaiya ani bushato ani bihigno asuk ni bihigno nai akoi bisi bithi saroi akoi kharoi hamre man ni bisram bo hamro man o bhai topsi bongni jati gusti top sar hamya sidara sai tong doctor Biswajit Bakpar Mongol o news reporter Bakpar asuk rang Thokai borok rang sa sawi tong tipra sarong o bonoro bhai ke kok sidara salai ke ba sini sar doctor Biswajit suba bale tipra sawi Tapi lasmi sinca kali kebel aja kalau norok lasia dah, oh baik kok kami sih terus salah mani, tara tay mana song norok ani korun saja yang norok anak kare di, saja itu orang kayak video no like kadi, tay share kadi, channel lo kota langgan kia subscribe kadi utap murid. Next video malah lain di prasar ayo tuh, contohnya kaham tanggung aja, tata.